эфирге республика сонунларын түмен таһарар сага сере информационный берини көрөгөт. Эфирге Алексей Степанов элелибин бастан сүрүн сонун такылгасты. Республика дүнен таһагы тейи таһы булана толла. Бутуунан сүбө муньякка кетиндердилер. Улуу кыйы күнүн көрсө, кийин коротолок доктору кыйы стелла тигер себепки жөрбөтүн урдулар. Жокускай улуссаларыгар, балуасаттыргар, электросамокатынан, велосипедынан, онны датын түрген көлөгөрүнө катаалы жон аксаны күчөйтү. Ол күнөн баран келер эми барабылын тутуу уктактар. Бутугуна сырдат якпыт. Владимир Путин Россия президентинин солотугар толору кийди. Бәгәһә Кремль улуханды барыһыгар Владимир Путин дойду баһылыгын солотугар кийлер сиере тома болла. Конституционный суд председателя Валерий Зоргин судуарство бахалыгар былас ураты белейлерин туттарды. Ол кәнне народынигар Владимир Путин андагар тылын әтті. Бахалык бар жонугар итәгәлләрин ихин мақтанна. Конституциянан көрүлүбит бурабынан Россия жонун сергетин көмүскү раңатчылы сылжарын әтті. Итенне мустубу жонын нигар бересиджен бастагы тухайытын итиндерді. Бахалык 2-30 сылга дери. Дойдуну салайыға. Дойдут президента Владимира Путина инаугурации это худдах, который лехтик, а стадиях мубарабан худдах, волох Джон Барта Долгуян, а стах холюнеттен халане дерчека, олорготие баларете, урокохолерга мы дурбинен о аймах инаугурация хадиране дерпит, и те ми уротата волла выглах, он это хама это Джон Барта Долгуян, кадикте бурстою хохусту ко мне бе дойдут абахалга бе президент дойдуну хайда хиньки жерин тухнан кылгас беатын чагал хайтитер хайда питтен бары худдан юрдубут наха шуй дикетте бу хаяндагына бе дойдут түмсен бачаңылы тухпары рыхаттара аспыта үйлері тухарадиян оны кәлер дыхылларга мен тухпар бәм күспүн бәм ханағым бартын ол хайды тохта вака бара турган бирем, он на дюдут крутун тим сюлях полан, тох параль бахомок парто тим сэммит, кайтан кайга бара бутан тухнан, эпепите на хашуге. Саха Сергей Бастыгы ойур бахардара белетенне. Жалагай туттуттан, өрт отуттан сылтан, от турбута билинде. Итенне үс ойур бахара Аммар ойонугар 32 га енне ақ Сергей Майар. Оны тенге Уус Майар ойонугар онна кораттығынағы арыға от турбута белетенне. Билгин уоту боксууга тоон сетте кии онна тогуз техника лөлий. Бутуунан республика правительствонун председателин бастыгы солбуячы Дмитрий Савдонюка этиндерде. Республика дүнөн муз камсаана белетенер. Алдан өрүскө бүгүнкү күн тургунан чакда кетир пунанынан муз камсаата. Хандыга кирес калжаа эргин уутаыма билде билинде. Онтон горной улууга урату контролго турар. Бес көл нэленелак пунанынан уутаыма билдер. Итенне бүлүөрүскө уутаыма сүбө биэстен 5-5 сантиметрге тиер дээте. Боңер муз арылыыдын ыымыын 13-15 күндерге күтөлдөр. Онтон амма нэлеген анынан өрүс муу бэгэ устан сагалабыта. Бүгүн амма гидропоз анынан амма үскө уутаыма 204-3 сантиметрге теңнесте. Онтон бу уягага уутаыма 204-2 сантиметр уутүхөн эрерин белетилдер. Муз үйе келбейте, бұл яғаттан аллыра, онтан аллыра келбейте, мәндегі дәлеге тейбейт. Білінгі тұрғынан құтта суғабат, муз қарын сөпті құчастықтырғар, кемігер қарарды үлелері баранлар, өріс ғырағыран әрер. Үйе үйе тұрар, бүгін әттен бұл ағалан түсті. Онтан амма болланы те әдді таққы ұтуы балынаты кәдің аға тұрар. Өр бұғай те ұрывына хоқ болан, ұқыра болан тұран әрі те мұз бәлімненіне чара ағата. Ол дейін ұлған бау частықтарынан рас тұрбыды. Хорох елінен бар, хорох елінен хоқ. Оны бұл превентивні мероприятие өлеті шөйдіп баран түгі бедді, результат бедді, зачерненіне, распиловка. Дмитрий Садовников салайылы ақтағағы тейі тағы мұнияға болла. Республика дүнен тағағас барыта местетіге тейді бұлан толла дейін мұнияға етіндерділер. Ол курдук 700 тонна бұланна мытыттан 709 тонна тағағас тердилен бұланы қоғардылар. Артика районларығар келер ититі жылығар дейірі Хочолнайдар ұматығынан толору қачылынылар.
Хедагархан Кемболлар, Солар Арлулара Хойтан, он не дисавал Усмая районгар Улхан Балыганы Сунтарга врачебна амбулаторияны бүтерен быйыл үлеге келдерехтере. Солталағы объекттер тутулара дорубия қырысты бола, национальный бірейік итіне дытылар. Усмая районын саңа балығата 4-5 койкы местелеқ, диагнозистка отделениялақ, Улхан жоны онна олыр туспа көрі салалақ болуға. Онтан әлгейге 600 квадратный метрі еннеқ тас врачебна амбулатория тутулар. Манна 5000-ден 36 кейіні көрір, етенне 6 койкы местелеқ пуын тудудын үлеті ғытылар. Улу кыйы күнін көрсе, кейін көрдалық тоқтыры кыйы стеллатыгар. Себекке жөрбетін ұрдулар, етенне оттақ сіреге күтті бұт салатыры ақтан сананы астылар. Тірәңе үлі тыл бітірәнлері, көрі жалтадың бірісті бейтелері, опсастыванынас депутаттар осқолы олары күтінділар. Тірәңке мегер мұстыбуджаның қырықтақ сірі күттілі ақтырын честен 1 минуте ейен тұрдылар. Итені атыр бұт сағасын айпира Иван Кульбертина бәйдебен үгер сүгірейділер. Пускай да, парк победы келемет, КАИ, КАИ парк дәр келемет, кебекке ұрды бұт, бұл ғылын ақсын болар, бұғы, бияқа сақам ұғар, бұл КАИ Улахан қанынан берілді біте, Улахан хүтінен, оқсынан, сақам ұғар, сақатта хиріттен ғанжар жоңға, бұл КАИ Улахан солталақ, бияқа, тұн, қасығылай, келем тарен асып болтақ, әйелер бітін, әбелер бітін, бұл тылға, әріге, бары төмсәннер, бұл кейіге Улахан қылап келерелер. Тығыншы 1901-1905 сылларға. Ағадай дұс әретігер тұлайы қалбыт олар ғорны ұлығын оға жетігер етілден өрінен әтігер сылларға тұнна қалбыттыры. Білген ол қырачан түйет 10 саастан олар ұтықтанар, ұбастана күрджағастар, тапталлақ әбәйлер, әйелер. Кенелері кеге қарон орбуд. Бұрдағы детдом интернат, Крачан оғылырға тапталы, өйрағы бербіте. Анны Николаевна Максимова. Түйеде тұғығын сағын тұрылылар. Өтчолуға кемі бұқұрдық саныңыз. Дедомға хайден аттан үлі бөғын үлілен қолқосқа. Бұрдық бұхетіге сізден. Аласқа оғыт кейрен мұнен. Онын дедом оғылыры бары тіл бетіріне бол бұттыра. Ағады дәретігер бұғы бары үлілен. Бүйкәт өттәр, үстәр оғылары, үлілі әтті олар болла отауңы, отаңнылар, деденнелер. Барақсаттар айтшықтан, тоңын қатан, үлдірге таңыстанан, оғыл бәбітігер, бір ұшқола жетігер, жетдомы тірей біттері. Оны де бұл ғорзай бұғын, барын хелектеріттен ондық ачықтағыт, үлдірейбіт таңаштағы олар, дұға кәдбіттері. Кеха имақ олығыр, самын ұлғаннара, адатығыла ақтыра, оны күй қанын ақтыра, иккес аңдой дүшәдейді. Отчатуға күсілі астыва, күхі мелі ақтық сығаннаған. Деддом интернат тұлайық оғыларға, иелерін, ағаларын, сол бұян, таңаханан, сабынан, ағанан, қайтшай біта. Водитель машины Мудвайт. Огус. Мудвайт. Он не один клюк на ларета. Он на бир карагостах потепти. Он уже сорду вида. Почему? Огус не напина кутургуттан ламбаран. Мухугартия почему? Огулор. Не намеет. Тебе оғыны етейге, бір ұлыған солы қалылар бұд, деддом интернат осторията. Кәлер көлінелер бұд, істияқты әқтер, білияқты әқтер. Манны ғорны ұлығыттан әрі бол баққа, республика ара сіддер еттен. Хетті 15 қарачан оғылар, жолдарын бұл бұттара. Михаил Мардускай Михута, ғорнай.
Жокускай ул усталарыгар, болу остаттыргар велосипедта, он электросамокаттах кейлбеті. Ол гынан баран келер эмиэх бұрабылаттан тура турос оқтақтар. Оны тұтуспака арас, оғол, дэн тақсар. Электрический мотордах көлінен әлерден ер кейіне инспектордыр көе баран тоқтатолыр. Жон қамырын бүйгір қарсы суық сүрден бірабланы кәспет. Электросамокаттах кей улысты күтігінен әбітір велосипеді тебір суылынан айынықтақ. Светофор күгіл ота тұқтағынан көлі әлек көлі түттен түйен сатығы қамықтақ, салғы тротуарғы тағыстағынан қайдақ сылжақтағы. Бо сатыки созерцание тротуара, хотя бы лахтарна, манна скоростра, тюрген сирилара, бо сатыки сиритин, который тень болохтах. Оно, которое холобра, бо электросамокат, о тут и кикилет тень краволлана, бо электросамокат, бо обсейна солга, так сраки он лемет. Олевитерки не бо аналси дерге, площадь дерга, парка ларга, олонна элесуджан, ктахлер, браптах волар. Сирттен күйске тәбінен талбыт сірге көліғелақ тәрілінен тұғыл күрдің көтітер үтуаға тердібет. Бұлырын кейін көракқа 5 кейі самокатынан сирағы суасылжан оллон бұд. Бұл 2 түбәлте бол бұд, ғымын 4 күнігер Лермонтовонна Короленко атынан улысалар бұға оқсығыларғыр аға оғытынан көліғелақ тәрілінен бейгі аяннан истақтарына масына түңнері көппіт, оғытын оғын өлірін балғыға кейдбіт. Обыргу оғылар Улаханда жан шлем кеппекке тобуктарын сүйектерін бамбакка электросамокатынан сүрделлер. Онлык букатын сатаммат, она ағын ырақтан сандарын көстер белейіні илінақтырынем бұғылан ағые еті. Бұл маннык электросамокаттары, бұл маннык средства индивидуальны мобильности опсына ханныгы бағарда белсепет та болуын, мотоцикл да болуын. Оғыларға лайын белектир боллақытна, оғыларға бұл маннык көңілдер боллақытна сылжаларгар да. Бастан бұл Сол бұрабылатын бұл пунларын ұлан ағын оғыны күтары ұрытан оғы бұхаран көрдерін баран берді көңіл беріндемет бұл түріп бүтірге ханаты етебет. Ғымы үйінен кейі таржаттан кейбет кеме әргейдем. Ол да болар велосипеді, электросамокаты, үксабақы, тетейбекке, минеққа, сүрдеққа нағдам. Екатерина Мосова, Иван Сыракоумов, Чекускай. Бұл частағы сонуны түмік түйбен. Сақалы оның ұтшылы тақсар сонынлары көтетімен. Көші қадерің.